Mikk, palju õnne. Sarja üldvõit, viies etapist, neljal võit ja üks teine koht. Kus teine koht tuli? Haanjas. Mille taha sa võis jääda? Ei tea, ei oska öelda. Aga isenesest suurepärane hooaeg sul selja taha jäänud ja võib arvata, et sellel aastal olete natukene rohkem trenni ka teinud. Jaa, ikka. Kas sinu treeningud valdavalt leiavad aset Tallinnas Nõmme spordikeskuse suusaradadel või üsna tihti ilmselt veedate nädalavahetusi ja treeninglaagrit teete ka Haanjas Kurgjärvel? Kurgjärvel, Tallinnas ja Otepääl ka treenin. No üks järjekordne õpiveerand on ka selja taha jäänud. Ütle noore mehena, kui raske või kerge on õpinguid sportimisega ühildada? Raske, väga raske. Eks õhtutundidel pärast treeninguid oled väsinud kindlasti ja õppimisele raskem keskenduda. Oled Tallinnas Nõmme põhikooli õpilane? Jaa. No, sul on isa ka päris heaks eeskujuks. Atsil ju omal ajal Otepää Tsiki filiaalis päris nimekad klassikaaslased olnud. Vist olen kuulnud juttu küll, jah, isal. Isa on natukene rääkinud. Kas isa on sulle ka heaks eeskujuks? Ta vist toetab sind igakülgselt sportimise juures. Ikka. Ja... Noor mees, vaatad siin ümberringi maailma meistrivõistlusi kindlasti. Millised sinu unistused on? Kuhu tahaksid spordis ja suusatamises jõuda? No, olümpiani tahaks välja jõuda. Selleks peab päris palju tööd tegema. Oled selleks valmis? Oled valmis pühenduma? Ikka, olen valmis. Kes su treener klubis on? Aita Pääsuke ja Anti Kuulmata. Ja nad on vist ühed Eesti parimad noorte treenerid. Igal juhul teie klubi on viimastel aastatel Eestis edukemaks kujunenud ja päris hea klubi vaimist. Mhm. Treenerid on väga head. Kuidas treening kaasased? Nendega on ka mõnus kambavaim. Lähete heal meelel treeningutesse. Jah, ikka.